aggur. Tiziri, aggur, tusa-as tefra fell-as imezwura qbel ad d-laleɣ. Nniɣ-as ma yella nekkini ur sɛiɣ ara ddrewa ad d-ddreɣ aggur. Ur sɛiɣ ara ddrewa ad d-ddreɣ ajrad. Nniɣ-as alors azekka ad d-tiniḍ ur sɛiɣ ara ddrewa ad d-ddreɣ aɣrum. Lukan ad d-iniɣ le pain i termeɛ lḥebs. Neɣ ur ttadreɣ ara la liberté, neɣ ur ttadreɣ ara ayen nniḍen. Iruḥ di la radio n Leqbayel di teswiɛt-nni, 56, yenna-yi-d Ḥamid, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k d acu tettḥibbiḍ di ddunit-ik? Yeɛni, ma yella akkagi weḥd-k, d acu tettḥibbiḍ? Alors, d acu tettḥibbiḍ, yerna s trumit i yi-d-yenna. Il m'a posé une question. Yenna-k, dans ta vie, yenna-k, quelle est la chose que tu préfères, yeɛni que tu aimes dans ta vie privée? Alors, d acu s-yenna, ce que j'aime le plus, c'est ma liberté. Ttḥibbiɣ ad iliɣ, yeɛni ur yi-iḥekkem yiwen. Ulac win. Alors, ɛebbren awal-nni, nnan-as, c'est-à-dire, meḥsub yettusemma d l'Algérie, ilaq ara s-teḥkem Fransa. Yebɣa ad tlibérer l'Algérie. Awal-nni, rnan-t ɛebbren-t, smeɣren-t ayendin. Xaṭer mi la yerna ar tura, tura nekk zik nɛedda-d di lxuf, nettagad Iṛumyen. Nxeddem ala s tuffra, si lmeɛna-s, nettagad Iṛumyen. Newweḍ ar yiwen lweqt tura nettagad. Mi tekker ad d-tiniḍ awal-agi, cct, susem, a la sécurité militaire, susem, maca ad ak-d-tsel. Alors, ça veut dire di tigdi kan ad nemmet. Nniɣ-as i yiwen, nruḥ ad as-nexdem l'affiche, yenna-k ay atmaten nekkini, yenna-k ad ttagadeɣ, yenna-k axaṭer sɛiɣ arraw-iw, ad ttagadeɣ. Nniɣ-as ad tettagadeḍ tili-inek. Tura, ẓer amek i wen-xeddmeɣ. Ad iyi-d-testeqsim ar deqqal, ad ken-in-jawbeɣ, sin ad awen-ffɣeɣ, sin ad awen-rewleɣ. Alamma tḥeṣlem-iyi-d daɣen ad d-uɣaleɣ alamma d din. Meɛna semḥet fell-i, axaṭer Zik nniḍen ttagad Ṛebbi, tura nettagad yeɛni wiyaḍ. Ih, safi tura sektar deg udayagi. Amriḥ tura, kan i s-nniɣ ihi. Steqsaɣ iman-iw, yeɛni, si zik. Ɛyiɣ ttagadeɣ. Meɛna ugadeɣ, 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 armi ɛyiɣ di tigdi, armi teččur. Tenneɣled. Tenneɣled tigdi-nni. Teččur, tenneɣled. Dayen, aniɣer ara tt-rreɣ, ulac amkan. Uɣaleɣ dayen tekkes, kif ama ugadeɣ am war ugadeɣ. Ruḥeɣ. Neɛya di tigdi-nni. Rnan as-nenṭer di lqaɛa. Ujrad n tmurt-iw. Deg ṛṛadyu n Kurikan i ttɛeddayen, neɣ ttɛeddayen-tt-id deg ṛṛadyu n Lezzayer? Ala, di ṛṛadyu n Paris i tt-id-xedmeɣ, ass amezwaru. Faqen-as di Lezzayer. Axaṭer ṛṛadyu n Paris tettṛansmiti toutes les chansons ad d-ffɣen di l'émission kabyle, ad tṛuḥ ar ṛṛadyu. Alors di Lezzayer ad tt-ṛejmen. Syin mi ara m-fken lexbar, ilaq anga tt-ufan ad tt-kksen. Anga ufan aḍebsi-nni, neɣ anga ufan l'enregistrement-nni ad yekkes. Yeffer armi 62 i tt-id-ssufɣen. Tekkes. Alors win illan ar Pathé Marconi, yeffer les bobines-nni, yeffer-itent. Yenker-itent, yeffer-itent. Yenna-as ulac, nekkni ur nxeddem ara ɣur-wen. Di ṛṛadyu daɣen kksen-tent, nnan-as, nekkni ur tent-nesɛi ara. Ffren armi d 1962 ssufɣen-t-id. 1962 yeffeɣ-d aya. Armi 62. Ah ouais. Yexdem le 3 avril 56 armi 62 yeffeɣ, axaṭer interdit Iṛumyen, sin. Iṛumyen kksen i sin iḍebsiyen. Kksen Iḍher-d waggur, kksen Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw. Meɛna, ar 1958, mi d-iruḥ De Gaulle, yuker-iten Ḥamid. Yuker Iṛumyen, nekk Lqasem. Ini-as, voilà, Slimane Azem, il a fait une chanson, belli la lune est apparue, belli ce qui veut dire, sous-entendu, De Gaulle. De Gaulle i d aggur. Yeḍfer-it-id, netta c'est un général. Alors, c'est une chanson qui est destinée à De Gaulle, dɣa ad tt-id-yessɛeddi, dɣa tuɣal libre. Tinna, tettɛeddi. Ma d ajrad-nni, fell-as lḥu tt-id-yudir ara, teqqim akken. La question kan. Ar 58 i d-teffeɣ. Teḥbes ɛamayen. Si 56 armi d 58 teffeɣ-d. Deg Iḍher-d waggur. Ass-nni ar dagi, ma d si la guerre des six jours. Ar da, di Lezzayer, asmi kksen iḍebsiyen, tura Iṛumyen kksen kan sin. Uɣalen serrḥen-d i yiwen. Ma d lḥukuma-agi n Lezzayer, lḥukuma-agi n Lezzayer, mi tɛedda la guerre des six jours, Rran-d ttar seg yifennanen n wudayen, xelḍen deg-sen Iṛumyen, kksen Adamo, kksen Enrico Macias, kksen kra irkel, les artistes, wina n wudayen, rnan-iyi-d nekkini, snin-iyi-d amdekkar. Xaṭer ɣilen di Tel Aviv i luleɣ. Dɣa glan-d wis sin. Mi lukan i kksen kan ayen ur ten-neɛǧib ara. Timedra qqaren amqerqer diri-t, neɣ babaɣayu diri-t. Aṭas, aṭas ayen kerhen terwi tebberwi. Xaṭer ur ilaq ara ad d-iniɣ terwi tebberwi, ilaq ad d-iniɣ tṣeggem akken ilaq. Ilaq ad d-iniɣ terwi. Alors asmi d-nniɣ terwi tebberwi, ur ten-neɛǧib ara, gira ad kksen kan wid-nni. Ad ǧǧen ay ul-iw utug, ad ǧǧen tamurt-iw ɛzizen, ad ǧǧen timedra d aɣrib d aberrani, ad ǧǧen tiganila. Ini ḥuccen-d am akken ad ruḥen ad d-ḥuccen si lebḥir. Ḥuccen kullec. Kksen-t-id. Alors, ça fait que nniɣ-d deg yiwen umḍiq, deffir le disque d'or-nni, belli nekk lḥukuma kerhen-iyi. Ama d lḥukuma iṛumyen, ama n waɛraben, ama lḥukuma yellan kerhen-iyi, axaṭer ur asen-yettaɛjab ara wayen ad d-qqareɣ. Tura ma yella ad d-yini yiwen, akka d-nniɣ kan nekk, ad iyi-d-immal amek ad d-iniɣ. Yif-it ma ggugmeɣ, ur heddreɣ ara. Imi ulac nekk d afennan, bɣiɣ ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ. Ayen ttxemmimeɣ, anwa ay imuqlen ma yelha, ma yenfeɛ neɣ ur yenfeɛ ara, d lqum-nneɣ. Ma nnan diri-t, iba diri-t. Kkes-it. Ma yella yeɛjeb lqum-nneɣ, amek ad d-tiniḍ, ur ilaq ara ad d-tiniḍ akka? Amek ad d-iniɣ ihi? Ad d-iniɣ ayen ur ilaq ara? Keččini aṭas, aṭas n lɣaci i yebɣan, ḍemɛen yeɛni ad tkecmeḍ ɣer tmurt. Ttṛajun, qqaren-ak Sliman Ɛazem, yiwwas ad d-yuɣal. Yiwwas ma yebɣa Rebbi ad uɣaleɣ, d ugiɣ ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Tura mačči d tugin i ugiɣ ad uɣaleɣ. Lameɛna, amek tebɣiḍ ad uɣaleɣ ma yella aḍebsi? Aḍebsi, alamma terriḍ-as tisegnit, alamma terriḍ-as lkura ad iɣenni, ad ak-d-iɣenni 3 dqayeq ad iḥbes. Winna ad as lkura ad iɣenni, ad ak-d-iɣenni 3 dqayeq ad iḥbes. Winna ad ak-inin difandi, nekkini sɛiɣ iḍarren, sɛiɣ aqerru, heddreɣ, sɛiɣ lefhama, sɛiɣ iḥbiben, sɛiɣ kullec, leḥḥuɣ.